Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa, hono decor raza. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله، Allah cúkur gorí. Allah cúkur baade Rohingya koum, Rohingya awam, Rohingya public, Rohingya murubbi ókkol, Rohingyar bahádur ókkol, Rohingyar baf báiyain, maa boinain, decór bútore baáre duniyar kona kona asó de báiyain, zinore Allah zinda raikké, fikiror maze raikké, zikiror maze raikké, kucicor maze raikké, hé báiyaindólla beci zoruri. Hás gorí ó báiyain, koumor hóbor hoité gile, koumor hálot dekíle, taajjub gorón baade, Allar hañsé dua gorón baade, ar honókkan rasta nái. Kiyólla ze koumoré Allaye hedayet gorí baade, hedayetor rastar maze ze koum no foóñse, hé koumor hálotor Allaye todbir no goré. Rohingya koumoré, Rohingya nosoloré, Rohingya zatoré, Bormar hókumotor cúru óite aij foijjonto zeto kisimor hálot guzoijjé, zeto kisimor zulum, perecani guzorer, bout rasta loi Allaye húciyari diyé, somojdar ókkole buzí farer, akolmon ókkole zani farer, bahádur ókkole hane yó fúne, sóge yó deké. Ducmone añáráre hótom goríbolla, ducmone añáráre borbad goríbolla bout dhoilla bodhoilla torika loi zulum gorí aiccé. Bormar hókumot cúru óite e foijjonto. Bormar hókumot cúru óibar age 1942 óite, hér agottú 1925 óite, Japan British lorai lóti Arkanor maze, Borma decor maze accíl de Rohingya koum, Rohingya bacinda, Rohingya zat, Rohingyar hókumot, Rohingyar dec, Rohingyar hók, nesinti hár kisimor. Bormar koumottú zendilla, Mog koumottú zendilla, héndilla muktalif kisimor Bormar decot asé de koum hínor zendilla hók, héndilla Rohingya koumor hók borabor accíl. Hók no tákile honódin bót di no fare. 2010 foijjonto Rohingya koume de asé bót diyé, MP boinné, hókumotor nomaindigi goijjé. 2015 maze hókumotottú e cóitani buddí, nainsafi, dhoilla bodhoilla torika loi, dhoilla bodhoilla rasta loi, tará kucíc gorí óre añáráre hókottún mehérum goijjé, bútottú mehérum goijjé, nesinitittú mehérum goijjé, bidecita kuwang Bangali buli hoi, sur gorí goillé de Bangali buli hoi elan goijjé. Rohingya koumor nam no dóribolla, nam mukor maze no aníbolla duniyare mana goijjé. Nize de asé híyanor maze kucíc goijjé, mogor Allaye taráre nakam goijjé. Koumor nam mitai no fare, buzai no fare, hótom gorí no fare. Koumore ze zulumor rasta loire hótom goríbolla erada accíl, tarár fura furi erada estemal goijjé, mogor zulum gorí faijjé, zulum óiye, kotole am óiye, maa boinor uore zulum óiye, bacca bacca onot fura diyé, mogor Allaye hoódde no, koum inor nam tui honódin mitai no faribi. Inor hókore tui cíni faijjós de, háñsai no faribi. Zulum goijjós de, tui insafor dorozattú basi no faribi. Tui zulumó gorí faijjós, kucícó gorí faijjós, mogor tor ziyán erada accíl híyan fura gorí no faros. Kiyólla fura duniyar maze uggwá Allaye endilla ekkán kúbi Allar sónge raikké ziyán honó zatore, honó mohlukore no de, ziyán Allar kudurote hátor maze Allaye sámali raikké. Izzot, beizzot, maron, hótom goron, in insanor bútore Allaye no raké. Allar kuduroti hátor maze Allah raikké. Hétolla izzot doinna yó Allah, izzot loinna yó Allah, maroinna yó Allah, basoinna yó Allah. Zulum alai zulum gorí fare, mogor tarár fura erada fura ói no fare. Allaye zetukkún fán híanoré kobul no goré. Héndilla hoda wokto loi, héndilla hoda hálot loi, héndilla hoda zindigi loi, héndilla hoda perecani loi, héndilla hoda ocánti loi aziya koumor muúntu Allaye házir gorí diyé. Allar lak lak cúkur gorír. Beintaha Allar rahmotor kodor gorír. Fura koumor perecani loi azi sinta gorír. Allar hañsé beintaha dua gorír. Ki Allah, ze koume nizor hálotore nize bodoli no fare, nizor goltire nize sini no fare, nizor zulum nuksanore nize amol no gore, Allar hañsé touba no gore, Allaye zate yián maf no gore, etodin fán koum híbar honodin torokki ói no fare, koum híbar perecani hótom ói no fare, koum híbar ocánti dur ói no fare, koum híbar musibot honodin hál ói no fare. Hétolla bout cáer báinde, koumor híra juhar ókkole, murubbi ókkole, elómdar ókkole, kiyé cáeri gorér, kiyé gulukari gorér, kiyé de asé héndilla nosiyot gorér, kiyé héndilla mesal di hoór. Hár zagar maze, hár rastar maze, hár tabkar maze añárattún kiyór zorurot, añárattún kiyór homi, añárar biyaram ki, añárar elaj ki, añárar nuksan kiyólla ór, añárar mamala hál kiyólla no ór, añárare Allaye maf kiyólla no gorér, añára Allattú maf kiyá no sair. Añára nizore nize buzíyore, amol goríyore, nizore nize goltire toslim kiyólla no gorír. Koumor amanot loi añára zindigi kiyólla no gorír. Ducmonor ducmonire añára bagor kena dhakot rakíyore ehsas kiyá no gorír. Aziya ducmone engori zulum goijjé de maa boinore, koumore, zatore, torottún betor goijjé. Góttun yala di rasta rasta goijjé, aijjó gorér, goráte asé, goráte táikke. Tobu kiyólla añárattú buzón no aiyér, añárar koumor bútore tabbegiri, camcagiri, ducmonor dalali kiyá no homer, hótom kiyólla no ór. Gom gorí buzíbar hotá. Gom gorí buzíyore, fúniyore, Allar hañsé dua goríbar wokto. Allattú maf saibar wokto. Koume ebbe ebbe maf goríyore, fathafati no goríyore, ducmona ducmoni no gorí, koumottú solluk óibar wokto. Koume, koumor takot kuwot, bajet toiyar goríbar wokto. Koumottún aziya ducmonore sinno dibar wokto. Koumi báinde, koumor bahádur ókkole, koumor yut ókkole de asé, zine ducmon loi mukabela goríbolla tíyaiyé, tarare hátot dóri tarar fúañti kodom baráibar wokto. Héndilla koumor buzonor báiyain, murubbi báiyain, elómdar báiyain, baf báiyain, maa boinain, fordon fordonottú sinta goríbar wokto. Allar hañsé touba goríbar wokto. Koumore hon fore asé talac gorí tuwaire ekkatta goríbar wokto. Duniyar ekkán mesal kaim. Rohingya koumor bútore ijjotdar koum de yián, elómdar koum de yián, somojdar koum de yián, dini Islam asé de yián, iman asé de yiánor forisoy dibar wokto. Aziya añára ki gorír? Añárattú ki gorá foitto? Koumi báiyain, murubbi hazarat, Rohingyar Ittefak gurupor zimmadar báiyain, elómdar báiyain, koumor híra juhar ókkol, koumolla kucíc goródde báiyain, fikir goródde báiyain, zikir goródde báiyain, lekáfora goródde báiyain, ducmonore juab dibolla toiyar óiye de báiyain, ducmonor muúntu jan dibolla toiyar óiye de báiyain, ducmonor muúntu mukabela goríbolla toiyar óiye de báiyain, ducmonor muúntu hár kisimor juab, sualor juab dibolla kucíc goródde báiyain. Aziya añára onorar nakamor, kamiyabir, nakamir sobob ki? Kamiyabi no ónor wajá ki? Ducmone añáre ninda gorí, zulum gorí faredde yiánor sobob ki? Añárar homi ki? Añárar komzuri ki? Yiánore báfite gile, tuwaite gile, beci korib rastar maze dehá za. Ehón Mog Borma ektelaf óiyore Rohingyare abas diyore dhaha de, tuwa de dehá za. Mogor babote Moge tuwar, arek dhahottú zulumó gorer, arek dhahottú de asé lifoniyo der. Bormar hókumote de asé yad gorer, talac gorer, nam dóri dawot gorér. Héndilla dehá za. Te Allaye sailé ó báiyain eno fare diya. Duniyar maze hálotore endilla bodoli fare. Mousumore endilla tobdil gorí fare. Tarare tara ducmona ducmoni zahér gorí fare. Mog Bormar dustó boniyóre Rohingyare zulum goijjé, aijja Mog Bormar ducmon boniyóre Rohingyare talac gorér de yíano duniyar maze onora dekór, onorar montu yíano házir nazir. Yar bade ó báiyain, aijjó añára ICC court or maze bisar soler, Mog Bormaye zulum goijjé buli hoi, mogor añára mazottu théla báñgi foriyóre de asé, báiyore báiyore zulum gorí, báiyore báiyore hárahári maramari, kotole am gorí, héndilla party party théla théli di, kemp fura di, koumore ducmoni gorí, zero point mari, koumore dhoilla bodhoilla torika loiyóre, fitina félaiyóre koumor lidari gorí, zimmadari goródde báiyain, ARU, GRC, Jaliyat, koumor goddar ókkol, RSO, RNO, court leader, suit leader, Europe leader, kuli gorí félo goi. Zodi saf faní no faile, gotorottu, hosorar nalittu, hosorar, ki hoó de, rastattu faní loiyóre kuli gorí félo goi. Rohingyar lidari keéngori goré de, Rohingyar zimmadari keéngori goré de, Rohingyar ijjot keéngori basa de, Rohingyar hók keéngori loibolla kucíc goré de, Rohingyar hók loibar rasta ki, Rohingyar ijjotor basaibar rasta ki, Rohingyare hók diyóre osonor zindigi faibar rasta ki, zeén añárattu hók híni loi félaiye, háli loi félaiye, añárattu héndilla mariyóre luwa foribó, moriyóre luwa foribó de yíanor rasta ki? Yían zetodin ektiyar no goró, yíanor zetodin fikir no goró, yíanor zetodin kucíc no goró, etodin tuáñrar bútore honó kamiyabi ai no fare, honó kamiyabi ói no fare. Hás gorí koumi báiyain, fordon fordonor hañsé yían elan gorá za. Beci hotá hoó no fore. Buzóiyalla olfo hotár maze buzí fare. No buzóiyaré zodi dinbór buzáile buzái no fare. Akolbonoré icára goille akolbone buzí fare. Beakkoloré tecaraileyó beakkol ókkole buzíyore de asé amol no goré. Hás gorí koumor bútore goddar ókkol, munafek ókkol, koumor sodona gorí ókkol, koumor uore fitina fasad félaibolla isticén kuli, Rohingyar hélaf hóbor hoi, Mog Bormar tabbegiri gorí, camcagiri gorí, kukuling, kurolling, kurollis, hinde asé kurollis, zettún suma bole hétun uzu, sumattún elar motor beha. Hindilla Tahir bái de asé, Ibrahim bái, Iuropor maze. Hindilla zedukkún niki korsul lidar kualar, hínor bútore Mog Bormar camcagiri dehá zar, Mog Bormar tabbegiri dehá zar, Mog Bormar hókkor maze de asé, Rohingyare dóri dóri Mogore gosá dibolla rasta goijjé de, hindilla faa giyé, hindilla hóbor fúna giyé, hindilla hálotore koumor bútore dehá giyé. Aijjó tuáñra hára hái, mara hái, zulum hái, jenosaid ói, gór félai, tor félai, doulot félai, zindigir, cántir zindigi félai, dec bidece kúne kúne telfala zindigi, kempor zindigi, perecanir zindigi, ofomanir zindigi, dukkór zindigi. E hálotor maze zodi añára sudori no fari de tákile, e hálotor maze zodi añára nizore nize bodoli no fari de tákile, añárar honodin bálair rasta dehá no zar, añárar honodin cántir rasta dehá no zar, añárar honodin kamiyabir rasta dehá no zar. Duniya hácer, ducmone de asé, tali baijjar, ar kissú duniyai de asé báfer. Ibá hondilla koum, ibá hondilla gaar maze kún nai niki koum ibáttu? Koum ibáttu gaar maze lou nai. Engori tarare zulum goijje, haitte maijje, jenosaid goijje de. Hé koume gaijja, hé koumor ducmon loi miliyore, nize koumore dóri dóri gosái dibolla. Inki nizor koumore nize haçi mari kemfor maze zalai furai, kemfo fura di tamaca duniyar uore. E din fitina fasad, e din inor bútore fitirot, naforot, nasolluk, na ettefak, inki zindigi. E koum ibar hal duniyai kengori gori fare? Duniyai kengori e koum ibar bisar gori fare? Ze koumor bútore insaf nai, ze koumor bútore kodor nai, ze koumor bútore izzot nai, ze koumor bútore koumolla koumottú raham nai, báiyolla báiyottú fikir nai, báiye báiyore mari ducmonore tamaca dehái duniyare perecani maze félai diye de, hindi enken zindigi buli hoi duniyai báfer. Koumi báiyain, Izzotdar báiyain, murubbi hazarat, bout dhoilla cáir ókkole cáiri gorér, gulukar ókkole tarana tabiya forer, héndilla murubbi ókkole mesal diyóre zase boyan gorér, nosiyot gorér, koumi báiyain de koumolla golar faní fua fele de házaro báiyain asé, holomor cíya fura fura fele de házaro báiyain asé, din rait gúm no zaiyóre fikir gorér de házaro báiyain asé. Allar hañsé át tuliyóre Allattú mager de házaro murubbi ókkol asé, koumor bútore koumi báiyain ókkol asé. Aijja añárar nakamor sobok, nakam ónor sobok, endilla ocántir sobok, endilla perecanir sobok ki? Añárálla Allah naraz óiye de yián dehá zar. Añára nahók báire bái mariyóre kuñiror zindigi, kuñire zen kuñirottú hári há, mari há, siri há, lori há, héndilla zindigi añárar. Yiánor zoriya añárar nuksan, ducmone bol far, duniyai tamacá sar, somajdar ókkole báfer, sinta gorér. En ken zindigi, en ken koum, endilla ken zat, ibar bútore en gairot ká nai, ibar bútore gar hún ká nai, hún endilla faní kiyólla, hún gorom kiyólla no. Endilla báfer de bout duniyar maze siyasotdan ókkol, lidaran ókkol, dec bidecot asé, báfer de asé, ó báiyain. ICC court or maze bisar diye de, bisaror maze bisar hare, judge e kengori faisala dibo de, yiánor báfor maze zulum o dekér, zulum goijjé de yiánor sobut o dekér, zulum goijjé de yiánor gowai o asé, beggún asé. Mogor híyanore hókum gorí no farer kiyólla, koumor bútore aijjó koumi gairot, koumor izzot, koumiyot, insaniyot, iman tákile nai fán. Musolman hoiyóre nam, musolmanor honó ham nai, honó tarika nai, honó aharika nai. Enken zindigi, Rohingya koumor zindigi. Ze koumor maa boinore beliyar de, sañde no deké, hé koumor maa boin aijja rasta gát nilam ór, hótole hótole besa kina ór, rasta gát ottacár zulum ór, dalal ókkolor átor maze dhoilla bodhoilla zulumor maze halot guzorer. Hín añárar maa boin no, hín añárar koum nosol no, hínolla añárattú honó fikir nai, zikir nai, kucíc nai. Koumor lidari goródde, koumor lidar goródde, zero point mariyóre, hé, zero point fura diyóre, kempo fura diyóre, koumore báiyore báiyore kotala kotali goríbolla, hé, fitina fosad felaiyóre koumor ham goré de. ARU DG goródde gada, bor goru, tong gorur báide asé, jongoli goru. Tor akol bori kuñre moitte no begarot. Ekor háitto munozzamat zali. DRC banaiyóre, zaliyate banaiyóre asé. ARU re kobza goijjé, kúb goríyóre, Wakar Dinore estemal gorí, gánir gorur dóri mara di, goru loi tel ferai fán gorí, koumore ferai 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 hoódde, koumore, hé, besi besi hoódde, koumore Arkan felai. Saudi Arab de Misiror maze asé, Shetel moidanor maze dec banabólla fikir goijjó de. Hé, zaliyat DRC buli hoi, Kural Arkan buli hoi, hazinna komiti banai, faijja faijja komiti banai de asé, koumore estemal goijjó de, koumore dóha diyó de, koumore besa kina goijjó de. Duniyar mutu de asé aziya koumor zindigi 70 bosór aró ficcá nigiyói de. Saita buli 70 bosór age foóñsi faitta, 70 bosór aró ficcá nigiyói de, nakamor maze, de nasolukor maze, nuksanor maze, zulumor maze félai diyó de. Héndilla lidar ókkol, DRC, zaliyat, ARU, goddar ókkol, nalayek ókkol, nasomajdar ókkol, Allar hañsé toba goró, koumottú maf só, nizor goltire nize eteraf goró, ekor háitto zalim munozzamat inore báñgi hótom goró. Héndilla goru sur, sóol sur, derebar, házemma lidar, derebar lidar, bappur lidar, goru sur lidar, sóol sur lidar, derebari lidar, Wakar Dinor derebari gorí asé, ehón Wakar Dinor nomaindegi gorér, Wakar Dinor bái fadi asé, kut tut findire asé, Islamic Organization, OIC maze, córom no goré begarot ókkol turattu, maincóre cókol deháite, maincór loi goijjó ki, gorór ki, koumor faida gorór ki, nuksan gorór ki, inore báfiyóre, Nizor holla uwá nize dase, kuror tole gola diyóre, maincóre sokol no dahé, kurte hode mukkán luwaiyóre, híntun háti no faror, ekor háitta munozzomat, zalim munozzomat. Héne goru sur, kura sur, híne dase delivery gorí, héne bafut nam diyóre, héne organization buli hoi. Héne boda hára sur, Daktor Bocir, boda hára jomat buli hoi, héne boda hára jomat uggwá nam diyóre, héne dase, héne bengor dóri kene, birir gorí e fallattú e fallat, he fallattú e fallat. E rastattú e rastat, o garettú e garet. Birir, birir falde ere, zikka sole, zikka sole de. Koumor hono halotor buzi no faror, buziyóre hono amol no goror. O furani siyasot. Maincé hoó de tola sára, tola hana siyasot. Hono tolai nai, golai nai, tháiyo nai, sosoro nai. Daktor Bocir tará siyasot. Héndilla e Mustafa Forid, héndilla dase ek ek GRC jaliyat ókkole, ek ek fuaindóre, ek ek murubbi ókkolore dase ene. Dine dine raite raite dase ene munozzomat buli hoi nam di. Zali. Toi zali munozzomat, zali bút hín loire koumor bálai keéngori fare. Koumor ham keéngori fare. Koumor DG keéngori pak gori fare. Koumor DG keéngori gairot fare. Koumor DG tu keéngori koumolla dorot fare. Kiyólla sura mal, sura zindigi, zali bút, zali digiri, zali DG, zali organization, koumore hótom. Koumolla pakka gora foredde zali gorer. Koumolla zinda gora foredde murda mari, murda gorer. Koumor ham gora foredde koumore zulum gorer. Koumolla bálai foredde koumore dase ducmoni gorer. Koumore dase duniyar moto beca kina gorer. Koumor namor maze duniyattún foisa gorí suri gorer dase. Sudan ar de Misoror maze dec banabálla kucíc gorer. Faijja faijja 5 dina komiti hoi komiti banai. Ei komitire estemal gorí duniyattú foisa gorí loi di hínore ek ek zaga ma ek ek juab ektiyar gorer, juab dibolla hagos fana tiyar gorer, hon faijja, hon faijjala ki tiya diye, serila ki diye, korbanila ki diye, hare hone ki modot goijje, hín lis GRC tolob gorer, kiyólla gorer, GRC duniyattú koumor foto dehai, koumor mojburi dehai duniyattún. Duha di tiya lodde hínore, koumor tiya loi lodde hín ki goredde hín dila duniyare buz dibolla, duniyare duha dibolla. 100 tiyare 1 lak tiya, 1 lak tiya banar, 1 lak tiyare 10 lak tiya banar, 10 lak tiyare 20 lak tiya hagos zali banai, dase duniyare 100 tiya banar, duniyare bekuf banar. Híndilla koumor golot kodom barai estemal gorí, koumor golot munozzomat banai, koumolla ham gorí buli hoi koumore duha di, GRC, jaliyat, ARU dase koumore duha di, beca kina gorí hái, koumore fana gorí, 70 bosór fissá koumor halotor zulum perecani furani nai, ofurani maze fela diye, ocánti maze fela diye. Mog Bormale ducmoni gorí, tuáñra kintu maro halo, ita kintu marire halire, ocánti óile, perecani óile, Arkanor maze zulum óile, itarar tejarot bore, itarar amodoni bore, itarar duniyattu foisa bec faibar rasta bore. Híndilla harkat gorí koumor ham gore de, híndilla bazi gorí koumor ham gore de, híndilla koumore zulum gorí koumor ham gore de, híndilla koumore duha diyóre koumor ham gore de, híndilla koumore beca kina gorí koumor ham gore de, híndilla zali munozzomat banaire koumor DG bone de, híndilla zali munozzomat banaire koumor namaindigi gore de. Zali tu kengori asuli sóiyi fore, zali tu zali ówa fore, suru tu suru ówa fore, duha tu duha ówa fore, zalim tu zalim ówa fore, alim tu alim bone de, zalim tu zalim bone de, duha tu duha bone de, faradi tu fokkor tu dase fokkor bone de, híne tu sóiyi kengori fare. Etolla Rohingya koumor sóiyi lidar boni no farer, Rohingya koumor sóiyi ekkán dorza boni no farer, Rohingya koumor ekkán sóiyi rasta boni no farer, Rohingya koumor ekkán sóiyi koumor ekkán bajetor rasta, koumor ekkán takotor rasta, koumor ekkán kamiyabir rasta ói no farer. Kiyólla asas zali, duha doiya zali, lidaran zali, DG zali, munozzomat zali, GRC zali, jaliyat zali. Heto dilla zali, heto dilla duha, heto dilla nokol, heto dilla, hé? Duha gorí koumor kengori hali fare. Koumor kengori masala hali fare. Ducmonor mutu juab kengori tiyari fare. Koumore besi hoiye ammato, sur gori ammato, hé, suri ammato, girosor mutu mati fare. Etolla ducmone de asé, tamacá kettali gorer, Rohingya koume de asé dalali gorer, Rohingya koumor lidar gore tabbegiri gorer, Rohingya koumor lidar gore de asé koumore besa kina gorer. Koumi báiyain, beci hotá hoó za, beci hotá hoó za, dukkór Perecani loi hoó za, ofoman loi hoó za, koumolla buli hoó za, koumore seton goríbolla buli hoó za, koumore gairot de izzot sinno goríbolla hoó za, koumor nuksan kiyólla hoó de yíanore buzái dibolla hoó za, koumor ducmon honna, koumor dusto honna yíanore sinno goríbolla hoó za, koumor zulum hone gorér, koumore balai hone gorér, koumolla hone ki gorér yíanor rasta buzáibolla hoó za. Koumi báiyain, izzotdar murubbi hozorot, baf báiyain, maa boinain, hás gorí duar dorhás, onorar bái, koumi bái, Rohingyar bái, Arkani bái, Rashid Jalalolla dua goríba. Rashid Jalale ki hoó de yíanore fúniyore amol goríba. Rashid Jalale ikká no saiba, ibá haró fua, haró nati, ibá ki hoó de yíanore no báfiba. Ki hotá hoó de, halla hoó de, hon ofomane hoó de, hon perecani loi hoó de, yíanore buzíyore amol goríbolla kucíc goríba. Golti cúti óile maf goríba. Duar dorhás. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.